Jack lalu berandau enggau Christy Laura nemu utai digaga sulu. Diatu bisi meh sulu anang gui meda dulu legi madah ke nuan enda meh saut Jack enggau bini ngagai bini iya. Au sulu, Christy Laura ngi meda pekara ke amai ketegal suah ninga utai nyelai lebuh malam hari baka munyi betabuh maya hari gawai ketegal suah tetinggal laki gawa malam hari Christy Laura sanggup Napa ati lalu muka pintu mai jam dua ke tiga setengah dini hari malik ba luar berasai takut enggau geli ati lalu tutup baru pintu rumah.